Selâm aleyküm, sayğılı dostlarım! Bugün men sizlerni kene de masal dünyasına davet etem. Bugünki masalımız Horazçıq ve eşek baqlaçıq, Petuşok i bobovoye zörnışko. Bir horazçıq Ve tavuçıq yaşay ediler. Horazçıq ep aşıqa, ep aşıqa edi. Tavuçıq ise ep ayta edi oğa, Horazçıq, aşıqma, horazçıq, aşıqma. Bir kün horazçıq aşıqa-aşıqa eşek baqlaçıqlar çöpley edi. Çöpledi, çöpledi ve tüyüldi, podavilsâ. Tüyüldi, endi nefes almay, eşitmey, ölüdayın yata. Pek qorqtı tavuçıq, ev bikesine çaptı ve qıçırdı, Ev bikeçigim, berse maña sarı yağçıqtan, horazçıqnıñ boğazçığını yağlamaq. Horazçıq eşek baqlaçıqnen tüyüldi. Sığırımızğa tez çap, sora ondan süt, soñ men sütten sarı yağ yaparım. Tavuçıq sığırğa çaptı. Sığırım, cançığım, berse tezce süt, ev bekiçigimiz sarı yağ yapar, men horazçıqnıñ boğazçıqnı yağlarım. Horazçıq eşek baqlaçıqnen tüyüldi. Tez-tez bar, ev saibimizge, hozâinu, maña taze otlardan ketirsin. Tavuçıq ev saibine çaptı. Şorbacım, taze otlardan sığırğa tezce berse, sığır süt berer, sütten ev bikemiz sarı yağ yapar, sarı yağnen men horazçıqnıñ boğazçığını yağlarım. Horazçıq eşek baqlaçıqnen tüyüldi. Tez, demircige çap ve çalğını al, kosu vozmi. Tavuçıq pek tez demircige çaptı. Demirci, demirci, şorbacımızğa bir yahşı çalğı tezce berse, Şorbacımız sığırımızğa taze ot berer, sığır süt berecek, evbikemiz maña sarı yağ berecek, men horazçıqnıñ boğazçığını yağlarım. Horazçıq eşek baqlaçıqnen tüyüldi. Demirci şorbacığımızğa yañı çalğı berdi. Şorbacı sığırğa taze ot berdi, sığır süt berdi, ev bikesi sarı yağ yaptı ve tavuçıqqa berdi. Tavuçıq horazçıqnıñ boğazçığını yağladı. Eşek baqlaçıq boğazçığından keçti. Horazçıq sekirip turdı ve bar küçünen qıçırdı, Kukariku! Mına böyle bir masal. E kene de atalar sözlerimizge keçecek olam, Dost qara künde belli olur. Dost qadrini dost bilir. Dostluq altından paalı, elmazdan çıdamlı. Dost çoq olsa, zarar az olur. Birlikte balaban bir küç. Sağ oluñız, dostlarım.